Kodwa-ke ngempela lo baba kusho ukuthi namanje akaboni ukuthi I'm always 10 steps ahead of him. Mina nginayo imali entshontshiwe. Mina ngikaze ngibe kwi-political power, ngikaze ngibe uminister. Mina ngihamba ngikhululeke, phuma hawks akungilandela ngelinye ilanga. Kusho ukuthi lo baba ngeke aphumule, ngeke aphumule ngoba uyazi ukuthi wenzani kumina. Wangisebenzisa eRichmond mhla ka-23 January ngonyaka othize. Ngakusasa wayesengiplanele, esethumele uDick Ngwenya no-Alpha Shelembe, kwatshelwa uMbhekiseni Mphembe uMkhize oyikhansela eRichmond ukuthi akangidobe. After a successful operation yaletha ukuthula eRichmond, sekufanele kuzobulawa mina. Ama-politicians akusebenzisa-ke bese yakubulala-ke. Angakulindeleke yena-ke kulokho for yena emva kokuba sengimfele kangaka. Wangicindezela ya kusukela ngalowo nyaka, wazama ukungibopha esebenzisa lo mmeli wakuthiwa uJohn Wales nabafana baseRichmond ababengibizile ukuthi ngizobalekelela. Sebephinde ko-204 witness, ibona phela abantu abaqala, oSiphiwe Hlobane noDini ababa wo-witness, bama omamlulu Thompson. Amaqiniso ngeke ngingathandi ukwakhuluma, ngithule ngamasibongo. Kaze ngibaplanela, ngikaze ngenze lutho. Ngacindezelwa mina, ngathola ngisho ama-benefits ama-veterans athola, ngiyaqualifya, fanele ngabe ngabe ukuqala mina umuntu oyokhomanda wama-SDUs la ngaphakathi kwe-country. I lost 70% of my life ngilwela ama-comrades angazange athembeke kumina. Ngithe uma sengibuya, njengoba ngibuya njengamanje, ngizodefenda umphakathi, kwawuyena futhi yena lo baba waseWillow oqoqa amaphara ukuthi azame ukuthi azolwisana nami. Angisho-ke la maphara lawa bafana abangcolayo, sengisho ukuthi amanye ama-useful idiots akhe afana namami ngisebenzisa as a useful idiot ngalesa sikhathi. Waqoqa bona ukuthi abaqala i-security company ngoba ezolwisana nje nami, into ebhedayo. Kwasho ukuthi-ke ekugcineni akwazi ukulwisana nomuntu kaNkulunkulu futhi obekwe uNkulunkulu. Hey, lo baba kazofunani? Ufuna ukuzoqalela udlame e-KZN. Wangena kwi-MK, wa-infiltrate nakhona, wayithatha wayibhekisa le ngoba efuna ukuthi aphesiwe i-agenda yakhe ukuthi kube president, efuna ukukhipha uRamaphosa esebenzisa iplatform ye-MK ngale eceleni, kodwa sebesa ku-ANC esebenzisa lezi gebengu. Labafana ababulawa eScottsville babebhukhile ubani le ndawo babehleli kuyona uNtsuntsu? Phela amaqiniso siyawazi. Lezi gange ey'ngaka athi seyihluphe eMaritzburg, by the way, uNtsuntsu ibona ababulala uSimo bayi-CFO. Simo bona Ntsutsu bambulala, babekade bethunywe uba Ntsutsu oyinkabi kaba yini eyenza ukuthi uNtsutsu eqe? Siyawazi thina amaqiniso. Sekuqambe elinye iqembu-ke lakhe-ke lisha lala labafana ekade liphethwe yena lo mfana kuthiwa ubulewe yimina. Into ebathusile, i-voice note yami engiyisendile, sengazi sengibatshela ukuthi ngiyazi ukuthi ngikhandelwe itulo abafana base-Hammersdale nabaseCaluza. So uma esegingqika lo, abantu sebekholwa ukuthi mina, kanti ushawe igenge yakhe ukuthi udle imali yaseWillow yedwa, kade behlangene bonke, wachatha ungabanika, wayidla yedwa. Ingakho-ke isililo-ke siyingake wilo. Ingakho lo mama ongidakelwayo wakaMkhize oyisihlobo naye lo baba, nengane ekade izoshada naye lesikhotheni eyakhona uzalene lodwa. Ingakho isililo sikhala ngake wilo, kwaze kwaqondana bo. Eyi bafana bakithi, sibadala kule game. Mina ngofa kanye ngife kabili, kodwa-ke iqiniso ukuthi khona izitha zami engeke ngivume ukuthi zife isale ngemumva, okudinga ukuthi zingilandele noma ihambe kuqala. Ngiyakhuleka uNkulunkulu ukuthi akaphinde abanembe futhi. Amaphoyisa-ke ngiyawazi ukuthi azoyithola le nto, because le nto yalo mfana isiyi-high profile case, ngoba ithinta abantu abakhulu. Amaphoyisa kufanele ayitholile-ke le case yalo mfana. Bengingenendaba mina nokuthi kuboshwe abantu ababulele lo mfana, kodwa sengifisa baboshwe khona kuzo-exposeka lo ngqondongqondo lo okuyena ofuna ukuxofa i-KZN. Ngifica yonke indawo emabuthweni, wayefuna ukuthi kube uyena futhi lo baba undunankulu wakwaZulu emva kokushona komntwana uMangosuthu Buthelezi, influence leadership yeqembu kwi-province ukuthi bakhulume nesilo lesesikhona njengamanje ukuthi kube uyena ozoba undunankulu. Ayikho into angayifuni njengamanje, ufuna ukuba president. Yes, kumagaqo uyathinteka, ehlangene nebhunu la kwi-crime intelligence esela retire. Hhayi, semoshile lo baba, azofunani? I'm still 10 step ahead of him. Akehlisa umoya, mina ngokaNkulunkulu, kancane kancane uzoloku evela. Angisho uyanuka la ekhona manje, angabe ubheka impilo yakhe. KZN ayikho united ngenxa yakhe, sizama ukudivide ngisho uZulu nation. Inja engikholwa ukuthi isifile kumanje iyapoka njengoba isebuye ngathi isaphila. Kade afa lo muntu, ningi ama-comrades esigijima phezu kwawo. Eyakaphume kumina lo baba. Amanje yena lokhu engikhandela iy'tori, esebenzisa ubani, odadewabo la, thi mina obulela. Nisho kanjani thi mina obulela, ubufakazi bungekho? Obani labeni bakhavayo? Ngizoni-expose-ke mina ngoba nginey'ndaba zenu. One by one ngizonihudisa. Khathele ukuthula mina.